Kajing pule naga gospel jung Markus kalenong kebaar, kadekot kebaar pulai hadu ar popra. Hakaway kesni sabat, utrai uyai lingba kiling kakeo. Bat kadba kidang yat kisinran jung u kilastang banket, ya kiterjup keo. Kumta kiparasi kila ong hau, hapet balay kile ya kaba bit haka sabat. Te ucisu ula ong haki. Pimpat jupule ayu uda bed ulale. Haba ula don kam jinbam, bat ula tangan. Mau, bat kita kibala don lang badu. Kumno ula rung haka ying ublay. Menba u abitar ula long ulang do rengba. Bat ula bam ya ukpu peni, bala terwaha ublay. Ya uba ambet mano ban bam laitang kiling do. Bat ula airu hak kita kibala don lang badu. Bat ula penbud, ya kasabat labu na kebenta ubriu, om ya ubriu na kebenta kasabat. Kumta ukon ubriu ulong kenrat, wat ya kasabat ro. Rakte nublay.